Amore, amore, in che tonare? I miei sospiri Oggi mi vengono date cose d'improvviso Infatti ho imparato che qui è l'arte dell'improvvisazione Che uno deve avere per vivere bene in Italia Ma specialmente forse a Trieste O forse specialmente vivendo con Claudio In questo momento sono io che vivo con lui E così mi tocca ad improvvisare Sto facendo così perché là c'è una persona nascosta Guardatela tutta Perché anche io non riesco a vedere Questa festa è in onore della mamma di Claudio Adesso la faccio diventare veramente vecchia Un momentino solo vorrei la mamma qui Perché voglio farle un grande ringraziamento Da parte degli amici di Claudio E anche me perché anche se è un uomo un po' complicatino È molto interessante E lei ce l'ha dato Perché grazie Tanta gente non ho mai visto tanta gente Senti volevo dire No mi non vuoi cosa Oh beh si avevi conto Ma ormai c'è quelle robe Le barzellette Tutte altre triste E si è che dici Capitiamo la mamma Mamma Amor che mai tradissi Creatura che sta male se non patissi Allora aspetta che adesso vi conto Ma potrei Mamma l'andava al monte A impegare gli ori Passando per le sconte Fra braccioletto e anei La ciappava dobori Giuste le flicche giuste per arrivare al sabo Sicché poi ero giuste Ottoni della vabo Che davimo per pegno Così mamma dormiva Solo un casson di legno Carico di sfese Ma quando per un mese Non la sefava viva Davanti a quella porta Al monte Calcolava Che l'hanno fossi morta Questa cosa Vado a Roma Vado a fare il cinema Mi ho presentato Ho detto La Sammi Sono sei brava Voglio fare il cinema E mi ha dato la scova Ho detto La scova e tutto il cinema Ma non ho scovato Ho detto Mi voglio fare l'artista Ah l'artista E allora Mi ha fatto i provini Mamma mia Tutti mi ha provato Rovini a cinema Scope Tutti mi ha scopato A schermo panoramico Tre dimensioni Ma è meglio Ed anche una parte Una parte piccola Dopo una più grandetta Po' un'altra parte Po' una partona L'ultimo parto Si sta a dose a me Mi fa Mi fa sì Mi fa sì Mi fa là Mi la do Si la do Mi la do Mi la do Si la do Soll so far Soll so far